Buenas tardes, chicos, acaba de llegar mi despensa del gobierno, pero ¿qué creen? Que no tiene jabonzote para bañar a mi perro. Tiene aceite, sopa, arroz, frijoles. Miren, ahí está del gobierno. Pero nunca me llegó mi jabonzote. ¿Qué tranza con el gobierno? Quiero mi jabonzote para bañar a mis perros. O para bañarme yo. ¿Qué tranza con el gobierno? No me dio mi jabonzote. Quiero mi jabonzote. Exijo al gobierno que me dé mi jabonzote para bañar perros.